Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕн сарӕзтой ӕрфарст, Терчы был цы ӕнӕарӕзт бӕстыхай лӕууы, уым цы хъуамӕ фӕзына, зӕгъгӕ. Йӕ аразджытӕ сты стратегион хъӕппӕрисады агентады горӕты курдиӕтты центр. Уыцы бӕстыхайы хъуамӕ фӕзына ӕппӕт адӕмон ӕмгуыстады центр. Уыдзӕн дзы сывӕллӕтты ирхӕфсӕн комплекс дӕр. Сӕрмагонд сайты снысан кодтой, цӕрджытӕ йӕм цы цӕстӕй кӕсынц, уый базоныны тыххӕй ӕрфарст. Ацӕудзӕн дыууынӕм октябрьмӕ. Бӕстыхай та хъуамӕ арӕзт фӕуой цалдӕр азы фӕстӕ. Арӕзт уыдзӕн дыууӕ хайы. Ирхӕфсӕн центр, йӕ фӕз 5050 квадратон метры ӕмӕ дзы фӕнд кӕнынц сывӕллӕттӕн дӕр комплекстӕ саразын. Иннӕ хай административон, 12 уӕладзыджы ӕмӕ зӕххы бын хӕдтулгӕтӕн лӕууӕн бынатимӕ. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ, бӕстыхайӕн йӕ архитектурон мидис у Дзӕуджыхъӕуы ӕддаг бакасты ног хуызтӕй саив кӕнын. Проекты фӕлгӕты бӕстыхай хъуамӕ йӕ алфамблай цы ландшафт ис, уымӕй ма хицӕн кӕна. Терчы был кӕй ис, уый та, дам, ын уӕлдай аивдзинад ратдзӕн. Цы арӕзтадон компани йӕ аразы, уый фӕнды, цӕмӕй фидӕны ӕмгуыстады центр уа. Республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕ се ргом кӕдӕм аздахдзысты, ахӕм бынат. Уый тыххӕй сӕ бахъуыди ахӕм ӕрфарст саразын. Мах дӕр ацы хъуыддаг цымыдис кодта. Дзӕуджыхъӕуы цӕрджыты нӕхӕдӕг бафарстам, цы сӕ фӕндыдаид уыцы ӕнӕарӕзт бӕстыхай бынаты фенын. Цавӕр дзуӕппытӕ нын радтой, уымӕ ма байхъусӕм. Исты дзы скӕнӕд цыфӕнды уӕд, мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕ хъуыды афтӕ у, мӕ цыфӕнды дзы скӕнӕд, афтӕмӕй мауал, ӕгуыдзӕгӕй мауал лӕууӕд горӕты астӕу. Неужели иу адӕймаг нӕй ӕмӕ чи сплан кӕна ӕмӕ дзы исты саразой? Сывӕллӕттӕн куы уаид, уӕд хорз уаид. Цы нын дӕтты хорзӕн, не зонӕм мах. Ацы высоткӕ нӕ нӕ хъӕуы, уый тыххӕй ма лӕууы нӕ хъуыддагӕй. Ну, ничи дзы пайда кӕны. Йӕ бӕсты сывӕллӕттӕн исты площадкӕ куы сарӕзтаиккой, уӕд уыдаид бирӕ хуыздӕр.